Tere, minu nimi on Indrek Blokk. Selles videos tahan ma rääkida sõnakuulmatuse needusest. Sõnakuulmatuse needus on Jumala kui looja ja Vee Elohimi poolt määratud seaduse punkt, mis rakendub inimeste eludesse, kõikide inimeste eludesse, mitte ainult kristlaste, vaid kõikide inimeste eludesse, kui nad käivad sõnakuulmatuses, kui nad teevad pattu, kui nad kummardavad ebajumalaid, kui nad tegelevad nõidusega, kui nad kasutavad nõidade teenuseid, selgeltnägijate teenuseid, kui nad kummardavad puid, põõsaid, kivikesi, aga mitte universumi loojat ja Vee Elohimi. Ja kui nad ei usu tema poega, kelle ta saatis inimkonda päästma, kes maksis hinna ristil, andes oma vere, tehes lepingu inimestega. Ja igal inimesel on võimalik see leping enda ellu vastu võtta, kui ta otsustab hakata uskuma Jeesuasse, kui päästjasse, lunastajasse. Siis on võimalik saada andeks oma patud, mille Jeesu on ristile viinud. Kui aga inimene tahab elada jätkuvalt nii, nagu tema arva peaks olevat, ja ta ütleb, et ta on ise enda Jumal, ta ei usu loojat, et see on muinasjutt, ja ta elab patus edasi, ta elab hooruses, petab abielu, elab abielu väljast, abielu välist sellist seksuaalset elu, siis automaatselt rakenduvad inimeste eludesse need punktid, mida ma selles videos ette loen. Ja pluss veel lisaks, sest seal on kirjutatud ja kõiki neid, mida ei ole selles seadusraamatus kirjas, ka need. Ehk siis Jumal võib luua mingisuguseid uusi nuhtlusi, jukerdusi inimeste eludesse, et kõike ei ole pandud veel sinna paika. Ja nagu te täna ühiskonnast näete, on meil erinevad haigused, erinevad katkud juba, tuleb veel ja veel, on õnnetused ja need asju lisandub kogu aeg. Kõige hullem on see, et sõnakuulmatuses elamine ja patus elamine, esiteks ta rüvetab meie sisemust, meie seesmist inimest. Teiseks meie vead, meie patus elamine mõjutab meie lapsi 3-4 põlvkonda meist edasi. Ja paljud võib-olla tunnevad seda sellise needuse nime all nagu sugupõlvede needus või pärilikud haigused või mida iganes nimed on pandud. Aga nad ei mõtle sellele, et nende esivanemad võib-olla elasid Jumala kartmatult. Nad ei kartnud Jumalat, nad elasidki võib-olla hooruses, rüveduses, kasutasid nõidu, selgeltnägijaid, tervendajaid, mida iganes. Siis nende patud nuheldakse laste peale. 3-4 põlvkonda. Täna on sinul võimalus põhimõtteliselt see liin lõigata katki. Et sinust edasi see needus ei lähe. Ja seda ei ole vaja panna, seda needust ei ole isegi välja mõelda, vaid see on Jumala poolt juba pandud paika, see on tema seadus. Loomulikult needa saab inimesi ka sõnadega. Kui sa konkreetselt välja ütled oma sõna, sellised needvad või negatiivsed sõnad, sest Jumal lõi maailma oma sõna läbi. Ja sõnadel on jõud ja vägi. Ja ka inimese sõnadel on jõud ja vägi. Nii et tuleb hästi valvata oma suud, mida rääkida, kuidas rääkida. Ja nüüd see seaduse säte, mis ma ette loen, mõelge selle peale. Seal on väga palju selliseid asju, mis juba tegelikult on maailmas olemas. Seal on Ma toon lihtsalt ühe näite tähelepanuks, et seal on selline asi, et tundmatu rahvas tuleb sinu maale, ta sööb ära sinu vilja, ta põhimõtteliselt elab niisama. Sina käid tööl, aga nemad lihtsalt söövad ja tarbivad. Kas meil on ühiskonnas juba sellised asju? Kas meil tuleb ühiskonda siukese inimesi juurde? Absoluutselt tuleb. Et, ja need on needused. Ja Jumal on öelnud, et ta suretab välja selle rahva, kes ei ole Jumala kartlik. Sinu jukerdused ja valesti elatud elu, ehk siis Jumala seadus alt väljas elatud elu,
toob needusega sellele maale, kus kohas sina elad. Mina elan Eestimaal ja minu valesti elatud elu mõjutab seda ühiskonda siin. Täpselt samamoodi on sinuga. Kui sina elad patus, rüveduses, hooruses, ebajumala teenimises, kasutad nõidate abi, selgeltnägijate abi, siis sa tõmbad Eestimaale needuse peale. Sa piltlikult öeldes katad selle taeva mustusega. Nii et vaadake, mis meil toimub Eestimaal. Kas meil on kõik hästi või meil on kõik halvasti? Te süüdistate inimesi, et inimesed ja poliitikud on halvad, aga te ei mõtle enda peale, te ei vaata peeglisse. Vaata peeglisse ja sealt sa näed seda, kes saab tegelikult midagi muuta. Kui sina korrastad oma elu ja astud jälle selle õigele rajale, selle kitsale rajale, mis tegelikult on lai, seal on väga palju mängumaad. Aga kui sa elad patuselu, siis sa mõjutad seda ühiskonda. Nii et sinu valesti elatud elu toob jukerdus Eestimaale. Need ei ole minu sõnad, vaid need on Jumala poolt paika pandud seaduses juba. Nii et igasugused sõjad, katkud, haigused, mis tulevad meil Eestimaale siia, igasugused sundvaktsineerimised, mida iganes siin inimesed kardavad, kiibid, möllud, värgid, palju õnne, te olete osa sellest needusest. Et teie toodate seda. Täpselt samamoodi kiriku õpetajad, pastorid, kes te õpetate oma koguduses, koguduse liikmeid sõna kuulmatuses elama. Te ütlete, et seadus ei kehti meile. Täpselt samamoodi te toodate needust. Te väidetavalt teete õiged asju, aga need on Jumala sõna alt väljas. Hingamispäevad, šabat, üks olulisi märke Jumala seaduses. Kirikud täiega eiravad seda. Ja neil on väga palju õigustusi, et seda päeva mitte pidada laupäeval. Täpselt samamoodi see toob needuse. Lugege kaasa, kuulake ja mõelge kaasa. Ja kui sul on küsimusi ja kui sa tunned, et su elus on jukerdused, midagi sellist, mis siin võib-olla läbi kajab, ja sa tunned, et su elus on jamasti, sa tahad oma elu muuta, siis ma panen siia alla oma numbri ja võtame ühendust. Saame kokku, räägime, arutame. Mina ei hakka siin usku pöörama, see ei ole minu võimuses. Mina saan edastada ainult seda, mida Jumala seadus ütleb. Ja ma saan rääkida sul seda rõõmu sõnumit edasi. Et võtame ühendust, vahet ei ole, kus kohas sa elad, ma tulen, saame kokku, räägime. Sul on võimalik oma elu muuta. Sul on võimalik keerata selg needusele. Igasugused perekondlikud, nagu ma ütlesin, perekonna needused on võimalik täna sinul selja taha jätta. Igal juhul ilusat vaatamist ja kuulamist. Olge väga õnnistatud ja shalom. Kuulake rahuga. Sõnakuulmatuse needus. Aga kui sa ei kuula ja vee oma Elohimi häält, ei pea hoolsasti kõiki tema käske ja seadlusi, mis ma täna sulle annan, siis tulevad su peale kõik need needused ja tabavad sind. Neetud oled sa linnas ja neetud oled sa väljal. Neetud on su korv ja su leiva küna. Neetud on su ihuvili ja su maapinna saak, su veiste vasikad ning su lammaste ja kitsede talled. Olete mõelnud selle peale, miks inimesed lapsi ei saa? See on üks põhjus ka sõnakuulmatusest, et see needus on põlvkondade kaupa inimeste peal. Ja täna meie esivanemate patud nuheldakse järel tulevate põlvedeni. 3-4 põlvkonda. Mõelge selle peale. See kõik töötab täna inimeste eludes, kui need on sõnakuulmatud. Neetud oled sa tulles ja neetud oled sa minnes. Ja vee saadab sulle needuse, segaduse ja ähvarduse kõiges, mille külges oma käed paned, mida sa teed, kuni sa hukkud ja kuni sa äkitselt kaod oma kurjade tegude pärast, selle pärast, et sa mind oled maha jätnud. Ja vee nakatab su külge katku tõve, kuni see lõpetab sind sellelt maalt, mida sa lähed pärima. Ja vee lööb sind kõhetust tõvega, palavikuga, põletikuga, kuuma tõvega, põuaga,
viljakõrvetuse ja roostega ja need jälitavad sind, kuni sa hukud. Siis on su pea kohal olev taevas nagu vask ja su all olev maa nagu raud. Ja vee muudab su maa vihma tolmuks ja põrmuks. See sajab taevast su peale, kuni sa kaod. Ja vee paneb sind su vaenlaste ette kaotust kandma. Ühte teed sa lähed nende vastu, aga seitset teed sa põgened nende eest. Ja sa oled hirmutuseks kõigile kuningriikidele maa peal. Su laibad jäävad roaks kõigile taeva lindudele ja maa loomadele. Ja ükski ei peleta neid. Ja vee lööb sind Egiptuse paisetega, katkumuhkudega, kärnadega ja sügelistega, millest sa ei parane. Ja vee lööb sind hullumeelsusega, sõgedusega ja meelte segadusega. Sa kobad päise päeva ajal nagu pime, kes kobab pimeduses, ja su teed ei õnnestu. Üksnes rõhutav ja röövitav oled sa kogu aja ja ükski ei päästa sind. Sa kihlud naisega, aga teine mees häbistab tema. Sa ehitad koja, aga ei saa sinna asuda. Sa istutad viiname, aga ei saa seda kasutada. Su härg tapetakse su silme all, aga sa ei saa sellest süüa. Su eesel röövitakse su nähes, aga sa ei saa seda tagasi. Su lambad ja kitsed antakse su vaenlastele, aga ükski ei aita sind. Su pojad ja su tütred antakse võõrale rahvale. Su silmad näevad seda ja igatsevad neid päevast päeva, aga su käsi on jõuetu. Su maa vilja ja kogu su töötulu sööb sinule tundmatu rahvas. Sa oled ainult rõhutav ja tõugatav kogu aja. Ja sa lähed hulluks vaate pärast, mida su silmad näevad. Ja vee lööb sind kurjade paisetega sinu põlvedel ja reitel, millest sa ei parane. Jala tallast pealaeni. Ja vee viib sinu ja su kuninga, kelle sa enesele tõstad, ühe rahva juurde, keda ei ole tunnud ei sina ega su vanemad. Ja seal sa teenid teisi jumalaid, puust ja kivist. Ja sa saad hirmutuseks, kõnekäänuks ja pilkesõnaks kõigi rahvaste keskel, kuhu ja vee sind ajab. Sa viid küll palju seemet põllule, aga saad koguda pisut, sest rohutirtsu tõgivad selle. Sa istutad ja harid viinamägesid, aga veini sa ei saa juua ega talletada, sest ussid söövad marjad. Õlipuid on sul kogu maa alal, aga sa ei saa ennast õliga võida, sest su õlimarjad varisevad maha. Sa sünnitad poegi ja tütreid, aga need ei jää sinule, vaid need lähevad vangi. Viljakahjurid vallutavad kõik su puud ja su maa vilja. Võõras, kes su keskel on, tõuseb üha kõrgemale sinust. Sina aga vajud üha madalamale. Tema laenab sulle, aga sina ei saa temale laenata. Tema saab peaks, aga sina jääd sabaks. Ja sinu peale tulevad kõik need needused, jälitavad sind ja tabavad sind, kuni sa hävid. Sellepärast, et sa ei ole võtnud kuulda ja vee oma Jumala häält, et sa pead pidama tema käske ja seadusi, mis ta sulle on annud. Ja need jäävad igaveseks ajaks, tunnustähtedeks ja imetegudeks sinule ja su järglastele. See viimane lõik. Ja need jäävad igaveseks ajaks, tunnustähtedeks ja imetegudeks sinule ja su järglastele. Igavene aeg tähendab seda, et sina ei saa seda omast jõust lõpetada. Vaid Jumala seadus kehtib täpselt nii kaua, kui Jumal selle heaks arvab. Jumal saab selle kehtetuks muuta ja lõpetada. Inimene seda ei saa. Küll aga inimene saab pöörduda ära oma pattudest ja pöörata needus õnnistuseks. See on meie võimuses täna. Et sa ei ole teeninud ja veed oma Elohimmi rõõmuga ja heast südamest kõigi külluse eest, siis sa pead teenima oma vaenlasi, keda ja vee saadab su kallale näljas, janus, alasti ja täielikus puuduses. Ja ta paneb su kaela peale raudikke, kuni ta sinu on hävitanud. Ja vee toob kaugelt maailma äärest su kallale ühe rahva, kes lendab nagu kotkas. Rahva, kelle keelt sa ei mõista. Jultunud rahva.
kes ei hooli vanast ega anna armu noorele. Oled sa mõelnud, milline võiks olla see rahvas, kes lendab meile sisse nagu kotkas? Mõtle selle peale, kas siuke rahvas võib tulla täna Eestimaale? Võib, kindlasti võib. Ja see on needus. See on meile hukatuseks, mitte õnnistuseks. See sööb ära su karja ja su maavilja, kuni sa oled kadunud. See ei jäta sulle midagi, ei teravilja, veinivirretega õli, ei veiste vasikaidega lammaste ja kitsede tallesid, kuni ta sinu on hävitanud. Ja see ahistab sind kõiges su väravais, kuni varisevad su kõrged ja kindlad müürid, mille peale sa loodad kogu oma maal. See ahistab sind kõigis su väravais, kogu su maal, mille ja Jahve Elohim sulle annab. Ja sina sööd oma ihuvilja, oma poegade ja tütarde liha, keda Jahve su Elohim sulle on annud, piiramisel ja kitsikuses, millega su vaenlane sind ahistab. Isegi su keskel oleva õrna ja hellitatud mehe silm vaatab kurjalt oma vennale ja naisele oma süles ja oma järele jäänud lastele, kes tal veel alles on, ega anna ühelegi neist oma laste lihast, mida ta ise sööb, sest midagi muud ei ole temale jäänud piiramisel ja kitsikuses, millega su vaenlane sind ahistab kõigis sinu väravais. Su keskel olev õrn ja hellitunud naine, kes on õrnuses ja hellituses, ei ole katsunud jala taldagi maha panna, vaatab kurjalt mehele oma süles ja oma pojale ja tütrele, oma järel sünnitiste pärast, mis tulevad välja ta jalgade vahelt, ja laste pärast, keda ta sünnitab, sest ta tahab ise neid salaja süüa täielikus puuduses, piiramisel ja kitsikuses, kui su vaenlane sind ahistab su väravais. Kui sa ei pea hoolsasti kõiki selle seaduse sõnu, mis sellesse raamatusse on kirjutatud, et sa kardaksid seda aulist ja kardetavat nime ja veed oma Elohimmi, siis teeb Jahve erakordseks sinu nuhtlused ja sinu järglaste nuhtlused, suured ja kestvad nuhtlused, pahad ja kestvad nuhtlused. Ja ta saadab su kallale kõik Egiptuse tõved, mille eest sa tunned hirmu ja need jäävad su külge. Ja kõiki muid haigusi ja kõiksugu nuhtlusi, millest ei ole kirjutatud selles seaduse raamatus, saadab Jahve su kallale, kuni sa hävid. Ja teid jääb pisut inimesi nende asemel, kes te olite paljususe poolest nagu tähed taevas, taevatähed, sellepärast, et sa ei võtnud kuulda Jahve oma Elohimi häält. Ja nagu Jahve tundis teist rõõmu, tehes teile head ja sigitades teid, nõnda tunneb Jahve teist rõõmu, saates teid hukka ja hävitades teid, ja teid kistakse ära sellelt maalt, mida sa lähed pärima. Ja Jahve pillutab sind kõigi rahvaste sekka, ühest maa äärest teise, ja sa teenid seal teisi jumalaid, keda ei ole tunnud ei sina ega su vanemad, puust ja kivist. Ja nende rahvaste hulgas ei ole sul rahu, su jala tallal ei ole puhke paika ja Jahve annab sulle seal väriseva südame. Kustuvad silmad ja masendunud hinge. Su elu ripub nagu juukse karva küljes, sa värised ööd ja päevad, ega ole kindel oma elu pärast. Sa ütled hommikul, oleks juba õhtu, aga õhtul ütled, oleks juba hommik. Kartuse pärast, mis täidab su südant ja vaate pärast, mida su silmad näevad. Ja Jahve saadab sind laevadega tagasi Egiptusesse. Teekond, mille kohta ma sulle ütlesin. Sa ei näe seda enam. Ja seal te pakute endid müüa oma vaenlastele sulaseks ja teenijaks, aga ükski ei osta. Need on selle seaduse sõnad, mis Jahve käskis Moosest anda Iisraeli lastele Moabimaal. Peale selle seaduse, mille ta neil andis Horebil. Selle seaduse sõnad, mille ta andis, mille Jahve andis Iisraelile, need kehtivad ka täna meile, kui me oleme poogitud Iisraeli kui väärisõlipuu külge. Me oleme osa Jumala rahvast. Seega me saame osa nendest nuhtlustest ja needustest, kui me ei pea Jahve käske. Kui me peame Jahve käske, käime õigsuses
ja tema seaduse järgi, siis me saame õnnistatud. Siis meile kehtib sõnakuulelikkuse õnnistus. Nii et valik on meie. Mõtle nende punktide peale. Ole väga õnnistatud ja kohtume järgmises videos.